Ndimati ndikuwuzeni, munthu tsono akasemphana ndi cholinga cha Mulungu amakhala ngati chowumba, amakhala ngati chinyama. Enatu alipo amanyadira, ineyo ndimati kapsa mtima ineyo ndi mkango mkango. Aa, aa, ni chimzimu choyipa. Tsono zimasalitsa ndizi, mwakwiyitsana na akazi wanu, mukaphwanya mbale, mwakwiya phwanyaphwanya mbale, nthawi yakudya ikakwana mmadyera kuti? Enatu alipo apapa nokazi wawo ni wana wamadyera mpoto momwemo, ati ayi achibanja. Aa, atakwiya adaphwanya mbale. Upanda zeru, upanda zeru, si chimene Chauta adakulengerani. Ameni. Ah, ndimati ndikuwuzeni, zina zimene anthufe timanyadira titasemphana ndi Ambuye ndi matsoka okhaokha. Ine sinyengera mamuna, ine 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 mamuna yayi. Adakulekani, mutani pa mutani? Julayiso akupezani muli nokhaso. Ndimati ndikuwuzeni, zochita za munthu atasemphana ndi Ambuye simtendere ayi, ayi, simtendere ayi. Ineyo ineyo simpemphera, koma ine ndimamenya. Mukamenya akazi anu, pali zeru apo kodi? Ayi, palibe. Andi mwatsokanso alipo azibambo ena ake amaoneka ovuta kubawo, koma kunyumba kwawo alipo azimayi ena amakhazika chete. Wafunsa, "Munali kuti?" "Ani nali kubawo." Zoposa kuti apepani mayi kuti ehe. Ndikufuna nene kuti chani? Khalidwe la mtundu wina uliwonse limene munthu amachita atasemphana ndi cholinga cha Mulungu si zeru ayi. Apa tumulipo wena mmamwa kwambiri zedi, mudakati simamwa mowa, mwina ndalama yaferereza mukadayipeza, koma mudamwera mowa munda mwanu kudafulira pati chimanga anga mupakira chokumba njala yochita kukonza. Ndiye otero nuru mmakhala kakaka, umakangana na anzanu za munda wana wake, ari ukangwera za mtundu wa chimanga, ani njovu iwe, iwe ndikanyani nikuza kupanga wako. Moyo wosemphana ndi Mulungu si zeru ayi. Ameni. Si zeru. Ameni. Tandimvani kanthu kena. Fanizo likuti iye oponya khoka ndiye mweyonso amakoka chani kodi? Khoka. Sikuti khoka limene adaliponyali lidzakhala m'madzi mpaka kalekale. Aa, limafuna likole chimene iye amafuna. Now Mulungu akufuna otembenuka mtima, nde amenewa sikuti angokhala otembenuka mtima adzingokhala ku dziko ayi. Tsiku likubwera adzabwerera kwa ndani kodi? Kwawo. Ndeta ndimvani, khokali likhozofanizidwanso ngati mpingo umene mmakhala zonse zabwino zonena kodi, chifukwa tikambe chilungamo, si onse amapita kutchalichi amene tu amamangatiza Ambuye ayi. Muchalichi mfiti zikupezeka, mahule aupezeka, mbava zambirimbiri. Okuti alipo tu anthu mchalichi akamakambirana ali kachibwezi, koma umakhangala akamba zoona zenizeni. "Ah, muli bwanji? Atili bwino, atili bwino." Ili akabe kuti nibwera usiku ndidzakupeza. Zochitika akukhala nawo maonekedwe, koma mphamvu yadatani kodi? Adayika. Ndi muja malemba akuti ziloleni zikulire limodzi, tsiku lina adzasiyanitsa.